Vasesi, hayi vakheti, tshikani ku khongerisa vafundhisi mavunwa. Ni byele mpelampela efika ka mfundhisi wo rila mfundhisi le ndlwini a swi hamaki swona, nuna loyi a nga ha vuyi kaya, nuna loyi a nga ha etleli na mina, nuna loyi se i na mikumba yakwe a ri yexe, loko a swi lava pfa a chika tshama a etlela hansi. Mfundhisi u lava ku yini? U lava ku yini? U lava vita nuna wena mi ta yima la mahlweni a khongela, i ta khongela kwihi? Baba evitweni ra matimba ra Yesu hi lavana va va etleli a va etleli Yehovha njhe swa ha ri swona. Mfundhisi a nga khongela va mi ya etlela n'wina. Timhaka a ti sukeli ka ku etlela hi sesi. Tlhelela ndzhaku languta ku hi kwini laha swi nga vonaka kona. Hi ku hina vavanuna hi na problem yin'wana ya serious ngopfu ya ku loko ho fika hi va na 10 off u endla swa ka nga ka swi yangaku hi kona na njhini yi nga kala yi nga dumi. Na njhini yi nga kala yi nga dumi. A hi endleni kahle. Wanuna wa hlantsweriwa, wanuna wa ayineriwa, wanuna wa swekeriwa, wanuna yi khomiwa kahle, nkondzo ya le kamereni wanuna wa nikiwa. Loko wanuna hi na problem leya ku loko wo ntsona masiku mambirhi ni hetelela ni va na problem leya ku swi ri wansati loyi xikoho xin'wana lexi endlekaka. Laha ni hetelelaka na meni ku a wu ri ni ya ni ya vona handle, loko ni ya ni ya vona handle hi makumu se swi vonakile. Vasesi a hi ringeteni ku va kahle, hi ringeta ku va kahle. Wanuna wa khomiwa hi tingana loko a beda u ti khomi kahle, a famba a nga vuya kuma ku u yi solve hi ndlela ya vutswatsi, a hlanyeka tala tiko leri hinkwaro u sala u tshamile ku lowu i muti wa mina. Wanuna wa khomiwa hi tingana a hetelela lunga va kahle. Wanuna a nga beliwi pongo, loko u n'wi bela wanuna pongo u n'wi bela pongo wanuna hi mhaka timeseji leti u nga tikuma hi ku vuyeleti, wanuna u n'wi vanga wanuna loko yo ze mbilu yo fa ku famba pfala a nga famba na vhiki a nga ha vuya ku swa fana. Leyi ni yaka kona musi ni ya court, ni nge swi koti ku ya court, ni lava muka mutini a ni lava muka court. Vasesi lunghisani ti-rights ta n'we ti lungha, malunghelo ya le kamereni ma tshamiseka, wanuna u n'wi khoma kahle. Ta cinca wanuna a ni yali hi vavanuna tinhloko ta hi ti hisa ngopfu, mara loko hi kume wansati wa ku tiva swa ku lava yini hi khomiwa hi tingana hi hetelela hi lungha hi nga lunghisiwanga hina vavanuna.